Kazu violasaun direitu umanu durante tinan rua nia laran sa'e maka'as iha territóriu Timor-Leste. Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres Lamuka, ba jornalista sira iha Maubara Room Timor Plaza, segunda-feira, loron 2 fulan Dezembru tinan ne'e. Eis-prezidente Konsellu Imprensa ne'e haktuir, violasaun direitu umanu iha tinan ida rua ne'e sa'e maka'as, hanesan públiku sira hatene durante ne'e. Bele dehan iha tinan ida, tinan rua ne'e, ita bele dehan violasaun direitus umanus ne'e ita haree ho matan. Violasaun parte? Iha parte evikasaun ne'e. Ne'ebé akontese iha Dili, iha Baucau, muda komunidade sira husi fatin ne'ebé sira fa'an tiha ona ba merkadu foun, la iha kondisaun, i depois iha Dili ita haree oinsá ekipa konjunta sira estraga populasaun sira-nia sasán, baku vendedór sira to'o raan, i ema barak lakon sira-nia fatin atu hela, lakon sira-nia fatin atu fa'an sira-nia kios. Entaun, ida-ne'e, ami publikamente ami deklara katak violasaun direitus umanus ne'ebé ke ita-nia Estadu halo. Inklui mós envolvimentu militár nian iha prosesu despeju administrativu sira ne'ebé ke halo, buat ne'ebé ke iha demokrasia nia laran, militár labele envolve iha prosesu despeju administrativu. Entaun, ba ami konsidera violasaun direitus umanus ne'ebé ke hanesan, bele dehan ninia grau ne'e sa'e uitoan kompara ho tinan sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.